Me zo vont da gontañ unan berr evit ar vugale evit komañs e gwelloc'h eo komañs gant koneriachoù giz 'vel ar Daniel, met n'eo ket penn-da-benn. Neuze ar vugale, goût a rit, me zo vont da gontañ un istor, istor Catriona, a zo bet kontet dit gant Fiona MacLeod. Marteze ouzit piv eo Fiona MacLeod, piv oa Fiona MacLeod, ur gonterez deus Bro-Skos. Hag hi a blije dezhi kalz kontañ d'ar vugale. Hag hi a oa o kontañ istorioù Catriona. Catriona oa ur plac'h vihan, te oa dot-te? Pemp bloaz. Ba, lakaomp Catriona oa pemp bloaz giz-tout. Ha Catriona, 'pad ar vakañsoù bras, a gave hir e amzer. Hir-tre. Ne ouie ket petra ober. Ha mammig Catriona a lâre dezhi Catriona, petra rez? Oh mammig, hir eo ma amzer. N'ouzon ket petra ober. Ket da c'hoari gant ar c'hoarielloù. Oh me, ba da c'hoarioù Nedeleg. Ba Nedeleg e miz Gouere. N'eus ket c'hoant c'hoari gant ma c'hoarioù. Mammig, plije ket un dra bennak deoc'h? Ma n'ouzon ket, me, ket da welet mamm-gozh. E Catriona da welet mamm-gozh, a oa just e-kichen, an ti e-kichen. Mamm-gozh, mamm-gozh, mar plij, kavout a ran hir ma amzer, petra c'hellfen ober? Ba, Catriona, te zo vont da glask un ti ru. Met war an ti n'eus prenestr ebet, dor ebet, hag e-barzh emañ ar steredenn. Catriona he deus kavet ker amzer, he deus klasket partout 'barzh an ti, he deus da welet ar yer. Ne oa netra 'barzh an ti, steredenn ebet. He deus da welet ar saout, traoù ar saout, he deus pep lec'h 'barzh an ti, er-maez e-barzh, klasket he deus pep lec'h, ti ebet. He deus da welet mamm-gozh c'hoazh, mamm-gozh, n'eus ket kavet. Ket da welet e foñs al liorzh ha marteze e c'hellfes goulenn digant an avel. Foñs al liorzh, bet oa ur wenneg vras. Avel, avel, mar plij! Mammig, mamm-gozh he deus lavaret e c'hellfe marteze lakaat an avel da d'ober un tamm trouz. Penaos e ra an avel pa ra trouz? Ha get ho trumm, pouf, petra zo tost war al lec'h? Un aval. Un aval ru. Un dor zo war un nor zo war an aval? Sur out? Tu zo digeriñ an aval? N'eus ket. Ha prenestr a zo war an aval? N'eus ket. Aha! Katrion ha gant an aval zo distroet da stêr Mongozh. Mongozh, kavet 'm eus! Setu un ti ru! Met n'em eus ket kavet ar steredenn. Ha pelec'h oa ar steredenn? E pelec'h? Mamm-gozh he deus kemeret ur pezh roud gontell. Digoret. E-barzh petra oa? Ur steredenn. Neuze ket a fenoz gant an aval ru.